Panglima ko. So yan guys, for today's video, tara kami going to Jaro, Leyte. Kita kita ngada ha Campagal Hot Spring. So actually first time ko nga ngadto ha Jaro, Leyte. So excited talaga ako. So akon mga friends, so yan. Kirita kita ngada, see you all. Ito mga taga Jaro, Leyte. Campagal Hot Spring. Kakaiba. Hot, suma, mainit ngadto kay hot. Mainit nga tubig. Ha? Ah, opa. Paglangoy, diri ka masusunog. Ah, okay. Pwede nga ito magluto gulay. So, ayan, travel na kami. Travel na kami going to Jaro, Leyte. Ngadi kami umagi ha Babatngon, actually, kay para diri hassle, waray traffic. Ngan baga, maupay iton dalan ngadi. So, as of now, adi na kami ha Barangay Nagaasan. Excited na kita, no? So, first time naton makakadto ha Jaro, Leyte. Maghinay la po kita yana nga adlaw kay baga mauran-uran iton panahon. Ay, may mga natawag. Maghinay la po kita yana nga panahon kay yana nga adlaw kay baga mauran-uran, mahulos-hulos iton dalan. Baga wetty, wetty iton dalan. So, bisan pa mauran, waray makakagpugong it amon kalakat. Yan, shout out kan Kuya. Naka-tricycle. Ayan, shout out gihapon iton mga taga Babatngon, Leyte. So, adi kami iton kadalanan yana, ginsusulsog namon it kadalanan iton Babatngon. Dara ko la an akon microphone para medyo nababatian kita. Kay kanina, habang ako nag-video, baga makusog iton sounds iton motor, makusog iton sounds iton hangin, baga diri kita nababatian masyado. So, yana, baga klaro na siguro ini. Actually, diri ako maaram kon hain iton exact location iton ha barangay hini nga amon kakadtuan nga hot spring, pero I'm so excited. Excited na ako masyado kumita iton hot spring hiton Jaro, Leyte. Gintatawag daw ini nga Campagal Hot Spring ngadto ha Jaro. So, see you all iton mga taga Jaro. Kaupod ko an pinakamasikip, pinakahuot. Pinakahuot ha Barangay 106 Santo Niño. Wow, virgin! la ini naton nga video kay baga mahawol pagkinapat iton camera. So, kirigta na la kita ngada ha Jaro, Leyte. Hain kita mamalit? Hain? Right na lang. So, yan. Touchdown iton proper iton Babat. Kakaon, siyempre. Yan, mababalon para dito ha Jaro, Leyte. Kay diri man gud kami ngadto masyado kabisado. So, ngadi na la kami mamamalit para sure. Man, amo ini it proper hiton Babatngon. May Chooks to go naman. Bag-o pa la ini, ano? Mga pira pa la ini ka months? So, 1 month? Ah, 1 year? O, may ay na. Akala ko, kuan pala, months pala. So, yan. Adi kami iton proper hiton Babatngon. So, umagi kami ngadi kay para pumalit hiton amon makakaon. Mababalon para dad-on ngadto ha kuan, Jaro. Adi kami hiton Crispy King hiton Babatngon. Pumalit liwat kami hin rice. Rice liwat it amon ginpalit nga. Makuha na pa nga rice, te. Ma-five ako. So, adi lampas na kami hiton Babatngon. Adi na kami hiton Bulaan. So, adi na kami hiton Bulaan. San Miguel, Almaro, agi an mga barangay. So, basta tama po tayo na we are going to Jaro, Leyte. Makadto kami sa mga hot spring. So, magkirigta kita ngada ha Jaro, Leyte. So guys, diri gud talaga perfect iton aragihan iton San Miguel. So may mga area pa ngadi nga gin-iinayad iton kalsada. So paghirot po kita kay ang buhay ay wither wither. So ayan, nakaabot na kami iton proper iton San Miguel, Leyte. So ari na kami iton ira proper. Amo ini it ira proper. Kun baga kuan it ira syudad. Syudad iton San Miguel. Actually, diri ako first time ngadi San Miguel kay baga nakabalik-balik na gihapon ako ngadi. So, although it aton kakadtuan yana, diri pa ak maaram kun hain it exact location, pero tikadto kami yana Jaro, Leyte. So, medyo blur la it aton video kay nahuhulos kay baga nauran man. Mauran iton panahon. So, yan, touchdown iton Jaro, Leyte. Nakaabot na gihapon kami. Kadamo pa parahan, sementeryo pa talaga. So, adi na kami yana ha Jaro, Jaro na ini, ma'am. Wala. So, diri po na, napara la kami. Jaro, Leyte na po ini, bi? Ano man exact barangay ngani? Barangay Sipit. Ha? Ulutan. Ha? Ulutan, Sitio Bato. Ulutan? Barangay Ulutan? Oh, thank you so much. Bi, paghinay kamo, ha? Thank you. So, yan, touchdown hiton, ano nga resort, ma'am? Ha? Kampagal. Kampagal Hot Spring. So, adi na kami yana ha Kampagal Hot Spring, adi Jaro, Leyte. So, first time actually, papreho namon first time nga dinhi nga Kampagal Hot Spring. So, baga malipayon, malipayon nga nahiabot kami ngadi, bisan baga nagkakawara-wara kami ton dalan. Ate, ano it exact barangay hini ngadi? Robas. Robas. So adi kami yana ha Robas, Jaro, Leyte, kun hain dapit iton Kampagal Hot Spring. Uy, tara, let's go. Mahusay talaga, oh. Nakikita ang clouds. Ayan, mucho na dyan. So, adi tikadto na kami hiton ira hot spring. Kun may-ada cold spring, may-ada hot spring. So, it aton kakadion linaso. Sakto la kay mahagkot. Day, ano it imo masisiring nahiabot ka ngadi ha Kampagal Hot Spring? Salamat sa Diyos, waray kita magblagagag. So, amo ini it aragihan. Amo ini it aragihan tikadto ha Kampagal Hot Spring. Akala ko, expect ko talaga, day, kalsada. So, diri man nga, ano, maagi kita hin tuna-tuna. Amo na nga, day? O, diri, maano kita, mangangahoy? Hala, excited ako kumita. Hala, oh my God, I'm so happy. OA. Nakakahingal. Di ba may kalsada na ito, ano? Akala ko ligid la kalsada. So, diri man ngay-an. So, yana, guys, maaram na kamo iton aragihan. Medyo mahingal. Mahingal kay maagi ka hiton usa nga dalan. Tisulod nga diha ha ira hot spring. Mamara ka, ti. Mamara. Kinhingal. So, baga napabatian na naton agos hiton sapa, sapa ba? Right? Agos hiton sapa. Hello, welcome to my vlog. Nakakahingal. Oho, amo ini it aragihan, ha? Look. Amo ini it aragihan, tikadi ha ubos. Agi daw, agi daw, kay diri harumamay. Diri harumamay nga aragihan. Uy, purya buyag la. Purya buyag, purya sapil. Pagkaon. Hingal-hingal. Ginhingal-hingal. Ginhingal ako kay tikang didto ha ubos. Tas tikadi, tas maubos na liwat. Medyo halarumay pa naman, oh. So yan, welcome hiton Kampagal Hot Spring ngadi ha Jaro, Leyte. Thank God, baga nahiabot kami ngadi. Pira ka hours nga travel from Tacloban to Babatngon to San Miguel. So thank God, baga nahiabot kami ngadi ha Kampagal Hot Spring ngadi ha Jaro. Papreho namon, first time ko madi yana. Kaupod, syempre, kaupod ko na akon ana, other cycle of friends. Aton microphone, bisan baga nakakahulos-hulos. Hoy, say hi to my vlog. Hi. So, malipayon nga adlaw. Malipayon hiton adlaw, hiton Domingo. So, it's another adventurous day. Adventurous. Another adventure day. Ano ini, nature trip ini, day? Day, may na-remember ako. Parang sugad ini nga sitwasyon. Parang, sorry ha, iba la nga istorya. Parang Calvary Hill, right? Mga sugad nga sitwasyon. Uy, sorry, sorry, sorry. Oo, ngadto may nulatula, di ba? Parang sugad hini nga aragihan. Calvary Hill. Pero iba ito nga istorya. Oh, I don't know. Waray ada entrance? May entrance ba? Tanong ba yan, Rodel? So, masasabtan ini naton pag makaabot na kita ngadi ha ubos. So, mahinay iton baktas hiton tawo tikadi ha ubos kay baga, hala, waray ako makapalit hin soft drinks. Abay, baligya siguro ito ngadto. So, aging ka-excited, nangalimtan an tubig. Nangalimtan pagpalit hin soft drinks. So, yun guys, baga mahinay iton kalakat hiton tawo tikadi ha ubos kay halarumay gud man ini, halarumay nga baraktason tikadi ha ubos. May hagdanan hiya, pero medyo madalunot na iton bato-bato. Ano, day? Kaya pa, day? Diri na kaya, day? Magutom na, day? Pwede ngani mangaon anay kita. Harayo pa ini. Kuya, first time niyo ngadi, kuya? First time niyo? Hala, oh my God, same as. Ako damo na. Ano it exact ngani nga barangay ngadi? Ano it exact nga barangay ngadi? Oo. Kampagal, Robas. Okay, thank you so much. Ako lang nahulog ka na. So, adi kuno kami yana ha Kampagal, Robas. Rojas. Robas. Rojas. Tao ba to? Hala, medyo halarumay yan, no? Kuya, may entrance fee ngadi? Tagpira man? 50? Ah, tag-50 kuno it entrance fee. Hoy, tag-30 la, napatubo ka liwat. Aw, ay, tag-iya. Ah, okay. Kuya, may baligya gihap ngadi nga mga pagkaon, soft drinks, like any foods? May baligya, waray? Ay, waray. Hoy, paano kita mainom kay waray kuno baligya? Ha? Ano, magka-cottage pa kita? Ano ba? Oo, nga talaga. So, yan, touchdown hiton. Touchdown hiton Campagal Hot Spring. So, thank God, adi na kami yana. Amo ini it itsura hiton Campagal Hot Spring. Nagiging hot it water kung may active volcano nga usa nga part. Ano it mayayakan? So yan. So, malipayon nga adlaw. So, adi na gud kami yana. Amo na ini it kuan, itsura hiton Campagal Hot Spring nga diha Jaro, Leyte. So, aton mga magrasa nga nangangarigo. Day, kumusta it water? Mapaso, day? Ah, first degree burn la kita ini. Woo! Hala, oh, in fairness. Mapaso talaga. No? Nagpuhit na mapaso din. Mapaso-pasoan talaga iya. Apag tikadugay, diri man. Oh, sakto la man. Maligamgam, siyahan la. Hi, guys. Day, ano it feeling? Para sa pagtikadugay. Ano? Marasa. Masarap pagtikadugay. Pasyahan la iya mapaso. May-ada iya fog. Aw, iba, ato, may-ada iya evaporation. Ah, tama, tama. Basta in science ba iya ako, charot. An elementary. Oh, elementary. I know the study of life. Aw, kuan, environment, biology. Life is botany. Ah, biology is life. Ah, alam ngani, biology. Oh, diri man mapaso pagtikadugay. Pero I like it. Purya-buyag la. Sobra malinaw it iya water, then mafe-feel mo talaga it iya heat, no? Mafe-feel mo nga diri na ikaw. Mas mafe-feel mo pa it init. Ang init ng iyong Try ka na ito, Mike. Taga diin kamo, te? Taga dinhi la gihap kamo, te? Alang-alang. Kami nalugod ka. Uwat kami ini, te, kay first time namon ngadi. Pati kami. Aw, pati gihap kamo, first time. Taga Alang-alang la kamo, ran. Tacloban. Dali la kami babatngon umagi. Dali la kami babatngon umagi kay masarani. Masarani, masarayon. Masarani, harayo ngay-an. Nakaka-amaze from usa nga bukid, tapos naggagawas hiya hin mapaso nga water. Parang, thank God, bagan, oh my God, thank you, Lord. Okay. Buyag-buyag. Makarit talaga hi God mag-ano, create hin, makarit talaga hiya mag-create hin usa nga sugad hini. Pwede kon mauran. Ako na-amaze. Pwede na kanan pangkape, ano? Masakit, ano? Na-amaze ako ngadto, day. Okay. Masakit ang heart pag susugad mo tim kuan. Hindi nga, try. Ano? Hello, oh my God! Hello, oh my God! Mapaso! Okay. Nagaraso. Mountain, mountain. Parang niya bukal hiya, ano, sa nga active volcano. Huh? Ayan. Kung may pain, ano yung gusto? Oy, dao, dako sa benefit, may vitamin to Z, A to Z. A to Z. Dako nga kara, mga katalat, dako nga karaha, ano. More ano na hiya, more evaporation. Oh, evap. Kuan na hiya, oh. Hot spring gud man. Hot spring. Yawan, RDL. Ang rejuvenating day. Rejuvenating. Pag ko naglapnos na nimo. Di ka talaga makakaglangoy-langoy, di kay bato, di mo kapaposo na. Kuan la talaga hiya. Ako an liwat. Ikaw na bumagawas na. Ikaw na bumagawas na. Oo, tama, tama. Nalagos na mo, damo na pinanaabot. Yung mga pait, mga suwani ni, mga rayo-rayuma. Amo lagi. Parang nakakaupay init mga bulotong tubig. Sakto la kay ginahabas ako. Puy! Dili, mapiling ko, mas pa nga di. Hala, sirena. Sirena, tas naka-brief. Pakadto daw, pakadto daw, man. Sirena nga naka-brief. Tapos na yung nag-aaraso nga nito. Marishin. Mapaso ano, day? Marasa. Amo ba iton hira an kaistorya naton kanina? Ito hira? Amo ano? Diri adto. Hala, aram nga da nga area, ano, day? Ano? Ganitubig kay mga bata. Oh, tinitakbo ko dito na doon. Hindi ko makuha din naman, mapasok kasi. Diri kaya ano. At imagine pala, makuha na. Paglangoy, paglalangoy mo, mapaso-paso na mo. Tagay, tagay. Tagay. Man, naka-eyeglass, tagay pa. Naka-video cam eh. Antay. Ay, ano, mira, natugnaw, pagkuha na lang. Mahagkot, mapaso. Mahagkot. Bagan tikang hiya ha bawbaw. An ngadto kasi, tikang ha ilarom, mapaso. Oo. Adi kami yana, ano, ha Jaro, Leyte. Kami ni tira ginpaparayaw nga hot spring, pero adto ngadto nga area, amo adto mapaso ngadto. Tapos ngadi naman, mahagkot kay water nga na-flow, adi la iton bawbaw, kumbaga, kuan la hiya, falls nga gutiay, tikadi hiton. Ano ba kadayo balay? Ano ba kadayo balay tubig? Ano? Karigo na kamo. Daw, mahagkot. Hello, mahagkot. Hello, my God. OA. Alaro ba nga di? Dili ko madula. Mahagkot yan, no? Ang kuti yung bin. Sige daw. Mahagkot, day. Tas, after nimo pagkarigo ngadi, after nimo pagkarigo ngadi, makadto ka liwat it mapaso. Mas kaya ko pa nga dito. Kaysa nga dito. Pero actually, mas maupay ngadto kay mapaso. Agi, dito ako dito. Ato na, day. Dali, day, tulaon, day. Ato na tula. Color white. Mamasyada hiya. Pag mga So yun, it's time. Nabayad. So, yan, it's time para manguli na. Damo nga salamat hiton Campagal Hot Spring nga diha Jaro, Leyte. So, it's time para manguli. Tara. Ato na. Ana, ato na hira, ma'am. Thank you so much, ate. So, yan, it's time para manguli. Let's go. Gin-uutro ko, thank you so much hiton Campagal Hot Spring nga diha Jaro, Leyte. Masaka na liwat kami hiton hagdan-hagdan pala yan. O, diri, Great Wall of China. Sige, day. Kaya mo ito, ikaw pag-una, day. Pipi, day. Whew, so much. Thank you so much, guys. Tara na, panguli na kita. Kay mabiyahe pa kita, harayo pa kita. Bel. Kaya natanggal. Kita, uy, I love that clouds. Look. Munggo. Loko. Kamay ko, eh. Sila ka dyan kami. Ano niyo kan? May kalayo. Sige na, let's go na. Tara na. Yeah, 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 yeah. Tara. Babush. Welcome to Jepwa. Jepwa. Jepwa nga. Jepwa. Ha? Jepwa? Jepwa. I wanna love somebody. Perfect dito kung ano ito yung house, lahat. Ha? Kung ano ito yung house. Oo. Paris. Pero, ay, boring. Wow, napaka-nice yung view. Nakasakay ako sa jeepney. Gawang ka. Di makapaniwala. Parang mahiwagang nadama. Hello, kuya. Say hi to my vlog. Kala ko tulaan. Di pa pala. type ba? Shout out. Siyempre, tat mata nanlalatos.